Hai guys, salam dari Mitos Misteri Channel. Bersama lagi kita berkongsi kisah atau cerita. Semoga guys semua terhibur apa yang saya kongsi di sini. Sebelum saya lanjutkan cerita, saya minta maaf karena selalunya kisah yang saya ceritakan di Mitos Misteri Channel banyak yang saya rahasiakan, terutama tempat kejadian atau nama individu tertentu. Ini disebabkan agar tidak ada pihak tertentu tersentuh atau terasa apa yang saya kongsikan di Mitos Misteri Channel. Namun, apa yang saya ceritakan ada dari pengalaman saya sendiri tentang misteri atau seram, manakala tentang mitos pula dari orang lama atau orang tua-tua. Ada juga dari pengalaman individu tertentu yang menceritakan pada saya dan saya kongsikan di sini sebagai hiburan semua. Semoga kisah ini menjadi manfaat kepada guys semua. Oke guys, kali ini saya akan kongsikan cerita tentang peristiwa pada tahun 70-an ke atas, di mana sering terjadi goncangan atau gagaran beberapa kawasan di satu pekan di Sabah. Peristiwa ini terjadi pada waktu-waktu tertentu, namun tidak semua kawasan pekan, tetapi ada beberapa tempat sahaja. Selalunya goncangan kecil ini berlaku di kawasan hospital dan beberapa tempat di pekan tersebut. Bagi penduduk di pekan tersebut, ini perkara agak biasa bagi mereka lalui. Namun menjadi tanda tanya bagi mereka, kenapa pekan itu terjadi goncangan atau gagaran kecil? Peristiwa ini tidak sering berlaku, tetapi hanya 1 tahun 1 atau 2 kali terjadi goncangan tanah seperti gempa bumi. Beberapa andaian pendapat ataupun kabar angin yang tidak jelas pada masa itu. Maklumlah, mulut orang susah kita percaya. Kejadian ini juga sering berlanjutan sehingga penduduk setempat di pekan sudah biasa dalam keadaan itu. Satu masa kawasan pekan tersebut ingin diratakan untuk proyek pembinaan masjid dan proyek lain-lain. Beberapa jentera berat disediakan untuk meratakan kawasan tersebut. Apabila kawasan diratakan, pemandu kenderaan jentera berat terkejut apabila menemui satu lubang di tanah agak besar saiznya. Malah apa yang dikejutkan lagi, lubang itu berisi ular besar yang tidak bergerak kerana hanya separuh badan ular tersebut terlihat dari lubang yang terkorek dari kenderaan jentera berat. Semua kenderaan jentera berat direhatkan sementara. Disebabkan penemuan tersebut, beberapa pihak kontraktor berbincang soal penemuan itu. Mereka tidak berani teruskan kerja kerana ular yang ditemui dalam lubang di bawah tanah bukan kecil tetapi agak besar saiznya. Oleh kerana masalah tersebut, pihak kontraktor menyediakan upacara sembahyang mengikut agama mereka. Maka pihak SAMI dipanggil untuk menyelesaikan masalah. Menurut SAMI, kawasan itu tidak boleh didirikan proyek kerana ular besar itu mendiami kawasan itu terlalu lama dan jalur lubang ular tersebut akan tembus ke arah laut. SAMI juga menjelaskan satu masa ular itu akan turun ke laut apabila sampai masanya. Memang benar, beberapa hari ada seorang pemandu kenderaan jentera berat bermimpi didatangi seorang lelaki yang tidak dikenali, melarang agar lubang tersebut ditutupi semula dan berhenti meratakan tempat itu sebelum apa-apa yang tidak diingini terjadi. Rupanya goncangan ataupun gagaran di kawasan pekan tersebut ada kaitan lubang ular di bawah tanah. Sebenarnya saya tahu cerita ini dari arwah Datuk Adi
Kebetulan dia adalah salah satu pemandu kendaraan jentera berat ketika itu. Malah adik arwah Atok sendiri menyaksikannya. Kejadian ini ketika mereka meratakan tempat di mana proyek ingin mendirikan masjid tersebut ketika itu. Kata adik arwah Atok, dia juga melihat bagaimana badan ular tersebut. Malahan sisik-sisik ular tersebut sebesar piring makan atau dulang. Lubang tersebut ditutup semula dan proyek ditangguhkan sementara mencari kawasan yang sesuai. Beberapa lamanya peristiwa itu terjadi. Akhirnya masalah goncangan di kawasan pekan tersebut lenyap sendirinya pada tahun 90-an. Penduduk pekan percaya ular tersebut telah turun ke laut. Kini pekan tersebut kembali berkembang maju dan tidak ada peristiwa seperti dulu lagi. Memang cerita ini seperti cerita mitos ataupun dongeng, tetapi inilah kenyataannya. Saya pernah sempat lagi mendengar ataupun merasa hangat cerita-cerita ini, dan juga banyak orang ketakutan jika berada di sesuatu pekan, di kawasan pekan yang seringkali goncang seperti hospital, panggung wayang, dan sebagainya. Tetapi tidak semua pekan yang bergoncang ataupun bergegar. Mungkin karena lubang yang ada di bawah tanah membuatkan goncangan tersebut. Saya juga ada pengalaman yang pernah saya alami. Peristiwa aneh ketika di kampung sewaktu saya pulang dari memancing. Naik perahu atau berkemudi sampan masa itu. Saya masih ingat lagi, masa itu kira-kira jam 8 malam. Ketika saya berkemudi perahu diterangi cahaya bulan, apabila saya melihat satu benda besar keluar dari air, berdiri di tengah-tengah sungai. Benda itu sebesar 2 kali lebih besar dari perahu saya. Saya hanya melihat seperti benda itu berdiri di tengah sungai, tidak bergerak. Pada waktu itu saya percaya itu adalah penunggu sungai. Karena penunggu sungai juga boleh berubah-ubah berbagai bentuk. Mujurlah benda itu perlahan-lahan tenggelam ke dalam air dan hilang tanpa ada perkara tidak diingini berlaku. Sebenarnya banyak lagi cerita pengalaman individu-individu tertentu yang ada di luar sana, di mana misteri ataupun seram yang mereka mengalami sendiri. Semua ini terpulang pada kita, percaya ataupun tidak, karena ada cerita-cerita juga yang tidak dapat diterima dari akal sehat, membuatkan kita berpikir, adakah benar ini nyata ataupun hanya cerita dongeng? Namun saya yakin banyak rahasia alam yang kita tidak ketahui. Bagi saya, apa yang pernah dilalui adalah pengalaman hidup yang harus dihargai. Oke guys, saya akan kongsikan pada guys semua tentang sungai di kampung saya yang banyak memakan korban. Dari sejarah sungai ini bermacam-macam penampakan dan peristiwa yang saya kongsikan di sini. Kali ini saya akan memperkenalkan nama sungai di kampung saya, Sungai Padas. Sungai ini terkenal penggemar atau peminat sukan kayak. Sungai Padas juga terkenal di merata negara luar. Sungai nomor 3 berbahaya di dunia bagi mereka yang berkayak. Bagi mereka yang menggemar ataupun berminat sukan kayak, pasti kenal Sungai Padas. Namun di sebalik Sungai Padas, terjadinya peristiwa-peristiwa misteri, aneh, dan memakan korban. Namun janganlah kita percaya bahwa korban-korban yang terjadi di sungai ini adalah daripada makhluk-makhluk tertentu ataupun penunggu sungai. Karena setiap hidup manusia itu mempunyai ajal dan kematian. Yakin saja bahwa ajal dan kematian itu di tangan Tuhan Yang Maha Esa. Oke guys, nantikan kisah atau cerita yang menarik saya kongsikan di Mitos Misteri Channel. Anggap saja apa yang saya ceritakan ini sebagai hiburan. Tidak ada niat saya mendorong guys percaya
yang bukan-bukan, hanya pesan saya. Yang perlu kita yakin dan percaya hanya kuasa Tuhan Yang Maha Esa. Terima kasih guys. Terus dukung ataupun sokong channel ini agar banyak lagi kisah saya kongsikan di sini hanya untuk guys semua. Yang terbaik. Oke? Jangan lupa subscribe, komen, like dan share pada teman-teman guys. Oke? Terima kasih. Salam dari saya, Mitos Misteri Channel.